na inkwendera antu ba Njekwa Easter injega, kwambiriria inya Jeff Muguna, na Megan, na Edison, na kinya ba juju na au angi nkabera ibakare bwega, na nyana ba antu Mukindia bonthe nkabera bakare bwega ndene ya Easter na bakare na ngwataniro injega. Ndendera Kawira, mwari okwa uria wi form 1, Easter injega, na bai mutethia, Njeri, na mami okwa, jawe Kathaichu. Ndabera bare Easter bwega, bwega. Nkwendera antu thigunku inthongi ya Easter, na turomba bonthe batu join, kana aciari bonthe batunenkere aana bao batu join ki skating ii. Teti, ndi msanii o Meru, na inkwenda sana ku wish mafans jakwa happy Easter, na aciari bakwa na siblings bakwa benja, bekariene ga nkubu, na kubera musimu juu jwa Easter tutethanirie na tushare sana, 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 sana. Okay, happy Easter. I wish you all the best. Tugu celebrate Easter, twambiritie na skating, tukira ma youth bonthe ba chill out, plus aciari na baria bonthe be ma homes, kubera Easter njema, chill out. Nkwendera family yakwa, mukuru okwa na kaana gakwa, Mutai na Mwiti, Easter injega, na aciari bakwa, Mr. na Mrs. Festus Kibiti kuuma Nthimbiri, na ashirika ba St. Paul's Church baria twitanagia nabo kanisene imwe, bethirwe bena igiita ririega, igiita riria Easter tukungwira gukua na kuriuka kwa Jesu. Twithirwe twina ukiri na kwinyia gukunene ja uria tugwitana tucinyie, nikenda Mwathani nawe agatukiria igiita riria Easter. Na mono mono inya kagiita gaka twitite siasene, tugatuma mothu, twendane, na Mwathani niwe atwe atongeria baria babaterie bwega. Ku wish my mom, Betty Kania, happy Easter, my sister Michelle, Carolina, Brian, Kabera, bethirwe bena Easter njega. Nkwendera aciari bakwa Easter njega, na sweetheart okwa Esther Nkatha, sweetheart njega, na nkwendera pia my county governor Peter Munya a happy Easter. Mbitagwa Caroline Kinyari kuma Meru. Nkwendera mom na dad Easter injega. Nku wish my mom, my dad, my sis, my girlfriend there, Yvonne Nkatha, a good Easter Friday, na afurahie vizuri. Kabera basherehekee vizuri in peace, na God bless them. Easter inthongi, my sister Makena, Nyoroka, Kanyua, ona acore bakwa. Nkubenda Easter njega, niuntu bwa kwithira Murungu natwikite mwanka tukona mwaka uyu 2017. Niuntu bwa kwithira Easter narua, ni kena kunene mono niuntu bwa kwithira ikwairite, niuntu bwa kwithira Jesu irio asulubicirwe na irio acaritirwe, niuntu bwa kwithira hindi nakuo ndamu yewe yatuthambire mehia yetu na turetha turi atheru. Na turi atheru, na turi atheru, na turi atheru. Amen, amen. Inkubendera Easter njega. Ningwitikiria mamu erwa na Easter mujuri, aana bakwa, mwekuru, inya kethirwa twatiganire, na sister bakwa bonthe bari 10, athi they are nine. Easter mzuri. Ngutakia mwekuru okwa na mwana okwa, Pamela Gatumwa, Mama Roja, na Rojas mwana okwa. Pasaka njega. Na Toroja na Rosia, mutwire Nairobi, Ruai, na Mutembei noe Makanikene na ari igwene ciawe. Wikua, na yuyu okwa turerete, turi banini batwi, ti uyu ka mama, batwi mama ka baba, batwi ni yuyu atakura. Na nkabera baceja mono. Nku wish my mom the Eastern Friday, the Good Friday, na mamu okwa aitigania. Na nku wish acore bakwa bonthe baba nkubu, ba wish very good, bari, bena ita ririega.